No peb pab yawg hluas no rov qab tuaj zov kev no na. To hnub no lawv ua nruj tas zog, hnub no ces peb ua kom nruj khua na. Ces ntsis seb zoo cas na, neeg los muaj ob peb tug dhau los tab sis peb yeej tsis pub los li na. Ces hnub no peb ua nruj heev na rau qhov muaj kab mob los ze ze. Noom hej kiag ces muaj kab mob lawm no na, tab sis tsis paub tias yuav mob rau leej twg na. Ces peb yuav zov kev na. Yog nram no hauv nab, yog no pem hoo na ho, peb ces yog cov lub noob. Ces ib pliag seb puas muaj neeg los, neeg los ces peb tsis pub mus na. Ua nkaus lus cav nrov los na. Txawm los los peb yeej tsis pub mus na, mus liaj mus teb los yog nyob txawv lwm lub zos tuaj ces peb yeej tsis pub mus li na. Yog nyob hauv lub zos no peb thiaj pub mus xwb. Coj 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 ces yog rov qab rov qab rov qab. Peb tsis pub pais, cov neeg sab nraud tuaj, peb tsis pub pais rov qab. No cas thab thaij tsawv. Ces yog nej xob eb lawm, peb hu nais npab tuaj no. Nais npab, xob mus nyob ze lawv, xob mus khawm ze lawv cov ko, nyob deb pem no xwb tsam lawv ntaus yus thiab. Cov no tej zaum haus me ntsis npias los xwb mas cov no muab plhus diam. Yog txhob mus nyob tsis ze cov neeg ntawm koj mus los los tsam tiv kab mob xwb na. Tsawg kav tsij tsawg tsawg no ces tsis pub neeg los xwb na. Cov hluas no nyob peb lub zos dhau, dhau ntawm peb lub zos ntawd nram hav na. Phem tas zog thiab, pab no yeej ib txwm phem na, pab no. Pab no ces hnub ib tuaj ces lawv yeej sib cam sib cam sib cam thiab lawv mus na. Ces yog nais npab muab sau npe cia kiag lawm tab sis mas hnub no lawv rov qab los ces ua mus no thiab. Yog hu khuam nab kuj tuaj xwb. Phem mus no ces kav tsij coj mus tim kuj xwb. Hais zoo lawm nej tsis hais zoo, rooj vag ya no ho ces yog. Rooj vag no tsis muaj tis nws ya tsis tau. Tej rooj vag no ces peb tau. Hais zoo ces koj tuaj sab nraud tuaj lawm, koj tuaj txog koj pab tsis koj kuj hais zoo, koj tuaj txog koj yug twb sab nraud tuaj, lab npiaj hais npab na, lab npiaj npab luag tuaj txog, yog yus pab tsis yus kuj hais. Cov no phem dhau, nyias tau nais npab tuaj. Muaj nkeeg luag tuaj kuj qhib pab, yog tsis muaj muaj tuaj diaj. Peb teb chaws peb yeej tsis ua tej no na, tab sis peb khe peb ua na. Yog nej tsis nkeeg nej pais pem qab luaj kuj ne, lawv tso cai peb thiaj ua na. Yog tsis tso cai peb tsis ua na. Nyuaj ces nyob ntawm koj ib pliag peb hu lawv tuaj xwb. Yog mus nqa ntawv los cuv soj, cuv npe thiab cov no nyob qhov twg. Cov no dwb dhau a. Kwv tij, nej pab tsi, nej tuaj mus dab tsi os? Los yog kwv tij, nej tuaj mus dab tsi? Ces nej ua kub no. Mus tsis muaj laij, mus tsis muaj laij, tham tsis muaj laij ces kuv ntse tsi na. Koj kev cai. Yog muaj hauj lwm muaj ntawv hauv npab ces nej mus nej. Nej tsis qhia nej txoj hauj lwm nej ua. Ua, yog no Phem tiag tiag yog no. Yog kuv xav nej rov qab mus zoo dua xwb, yog nej tsis xav nyob tim kuj na. Yog hais tias nej muaj ntawv hauv npab ces nej mus nej. Yog kav liam nws tsoo nws, kav liam nws tsoo nws, kav liam nws tsoo nws. Yog los, tsij txav pem no, txhob thab lawm, txhob thab lawm, thab lawm. Ces lub caij no ua teb tas, nej tuaj nyob sib zov ua si. Peb ua kheej lawm, tsis qhib. Tej no tsis muaj laij ua tus quav tsi no. Tsis muaj laij thiaj ua dab tsi. Peb tsis yog me nyuam yaus xwb, tsis muaj hauj lwm tuaj ua tej no. Yog, kuv xav tias seb nej puas tseem xav ua neeg zoo, tseem xav ua neeg nyob na, xav ua neeg nyob ces kav tsij rov qab, tsis xav ua neeg nyob ces peb hu tas luaj tuaj ces seb nej puas xav poob nyiaj xwb los mas. No ib tsoom phooj ywg na, nej ntsia na, ntsia cov ntsej muag na, cov ntsej muag yog cov neeg dub tshaj plaws na, tsis ua raws txoj kev txoj cai ntawm nom tswv tso tawm los na. Nej ib tsoom phooj ywg nrog saib thiab hais tias cov neeg no, peb kheej pab noj no peb yeej ua zoo mus no tab sis lawv ua phem mus no thiab na cov no. Peb twb txwv, peb twb txwv tsis muaj neeg dhau li. Koj pom peb nyob no ces cov peb los tau los muaj ob peb pab li ko mas. Ob peb pab ntshe lawv pem lub zos Roob Keeb pem lawv tuaj ua teb xwb, lawv los pem tsev na. Peb twb txwv los nram teb los mus na. Cov no tib co hluas hais lus tsis nkag hlwb li, tib co hluas siab luv luv. Peb tsis tso leej twg li. Peb ces tag peb pom tus neeg txij no ces kom nej txhob muaj yav no xauv ces peb pom tus neeg txiav ces peb muab khi ntag ho. Yeej paub tias tej zaum nej nco nco nej cov hluas nkauj thiab tab mas kav tsij mus tsev ib ntus kab mob dhau rau nej txhob ua phem phem no tsam peb hu nais npab tuaj nej mus tsis txog tsev. Kav tsij nyob. Xyuas zog, koj tus los me ntsis xyuas zog. Nej cov los hais zoj cas lawv mus tawv tag mus. Cov hluas koj phem dhau na, koj tus laus koj tsis hais, lawv tsis ntseeg na. Cov hluas no muaj plhus tas zog, cov hluas no. Nej kav tsij txav nrad xwb mas nej txhob los nyob ze tus ko, nej txav thaj tsam li 5 mev nrad na. Yog peb yuav qhib rau nej ces yeej qhib puas tas os. Neeg no cov phem los phem kawg kiag, tos teb chaws Nplog tsis kaub nab los zoo no tiag. Txoj kev txoj cai hauv zej hauv zos no, cov no tsis ntshai li thiab. Nej tso cov tuaj mus peb ntsib ntawd saib nej hais cas xwb mas. Peb tsis tau tso, nej tsis ntseeg ces nej kuj nyob nej, puas muaj neeg tuaj thiab peb puas tso xwb. Hnub no yog hnub tim 19, tim 19 no lub 4 hlis no phav 20 na, peb zov kev nyob rau ntawm kev mus lub zos Roob Tshuaj na. Cov no los yog ib co phem tiag tiag thiab na. Cov hluas no xyov nws mus ua si nws qhov twg, nws los nkag hauv zos no ces tsis pub los na. Ces lawv phem tas zog li. Ntshe tseem yuav txog Nais Npab thiab txog Hauv Kuj txog tas luaj na cov no na. Peb mam mus yuav ib txoj xov hlau zoo no rau nej mas yog peb tau na. Muaj nyiaj thiab tsis muaj los peb tsis pub los peb lub zos no na. Txav deb os cov koj, xab mus nyob ze os cov koj na. Yog nws pais nws roob teb twg los nws kis kab mob rau yus thiab. Cov hluas, seb nej nyiam zoo hais qho zoo no, seb nej nyiam zoo nyiam phem xwb mas. Kov tej no peb mob corona, kov tej no kom ib pliag peb mus ces kis rau nej xwb kav liam seb. Nco cia lawm, cim cia lawm cov neeg no na, cim cia lawm cov ntsej muag na. Hais rau nej hais tias yog nej tuaj txog peb zos ces peb tsuj kiag no na. Tsuj los kav liam na, yog nej muaj pab yam no tiag kav tsij pab, txhob tuaj lawm, txhob tuaj lawm, txhob tuaj lawm. Nej txhob tuaj tham hluas nkauj peb zos no lawm. Nej cov hluas, txhob tuaj tham hluas nkauj peb zos na. Tuaj txog nej cov niag muam nej phem yam nej puv peb peb tuaj tham na. Phem tas zog pab no. Yog kav liam, cov ko lwm zaus tuaj ces phem tiag tiag hnub no mas, hnub no peb sib cav muaj ceem tiag tiag lawm cov hnub no. Yog ib hnub uas phem tshaj plaws. Kav liam, tau lawm, tau lawm, tau lawm.